2019 сыллаахха ити развитие систем водоснабжения Вилюйских групп улусов диэн программанан АЛРОСА финансированиетынан Сунтаар улууһугар сэттэ нэһилиэккэ водочистной станция ылыллыбыта. Биэс нэһилиэккэ аҕалан туруорбуттара. Икки водочистной станция Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн ол хаайтырытыгар кэлэн тохтоон тураллар. Быйыл буллаҕына ити таҥааһынын хаҕалаабыттара. Ол курдук Элгээйиттэн хаҕалаан Устье бу күннэргэ киирэн эрэллэр. Онтон Бортон Крестээх бараллар. Онтон икки туохпут Үөһээ Бүлүүгэ тураллар. Туойдаах уонна Бүлүүчээн кэннэрэ Үөһээ Бүлүүгэ таҥыллаллар, оҥоһуллаллар уонна били уже бэлэм водочистной станциялар кэлэн миэстэлэригэр туруохтаахтар. Ол курдук былырыын О гидросфера Шея, Сунтаар, Бордоҥ, Күндэйэ скважиналарын скважина аналиһын оҥорбуттара. Ол курдук анализтааннар 2020 сылга Сунтаар нэһилиэгэр скважина тутуохтаахтар. Ону таһынан өссө 200 кубометр сутки оҥорор водочистной станция туруоруллуохтаах. АЛРОСАны кытары Сунтаар улууһа мэлдьи үлэлэһэр.